بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Pumu Islam tengah kita serlang Nuk nung cum naum lekhan neka sah nikah ឬហសរតសនិកនេះគឺការយល់ព្រមរបស់សមីជួនកូប្រពន្ធស្រីមានន័យថាទទួលបានក្រោយពីទទួលបាននៃការចូលស្រីដណ្ដឹងការឯកភាពគ្នាហើយឲ្យបានចូលស្រីដណ្ដឹងនោះពេលនោះគឺធៀបទាមានការឯកភាពយល់ព្រមទាំងខាងកូនកំឡោះកូនស្រីមានន័យថាព្រមទទួលយកគ្នាធ្វើជាគ្រួសារអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់រីបអគាត់យល់ព្រមឲ្យគៀបការគាត់ចុះ នោះបានការរៀបការនោះគឺស្របច្បាប់មានន័យថានេះជាលក្ខខណ្ឌមួយក្នុងចំណោមលក្ខខណ្ឌផ្សេងៗនៅក្នុងការសន្និកាដោយយោងទៅតាមប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់ស៊ុលឡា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 ឡ
ពេលនោះនប៊ីបានមានប្រសាសន៍ថាស្ត្រីដែលគាត់អត់ធ្លាប់មានគ្រួសារមានន័យថាគាត់នៅក្រមុំណាអត់ធ្លាប់មានគ្រួសារគឺមិនអនុញ្ញាតឲ្យនិកាស់គាត់ទេលុះត្រាតែមានការសុំអ៊ីសិនពីគាត់សិនហើយស្ត្រីដែលគេមានម៉ាយធ្លាប់មានគ្រួសារហើយធ្លាប់មានគ្រួសារស្របច្បាប់ហើយគឺមិនត្រូវអនុញ្ញាតឲ្យរៀបការគាត់ទេលុះត្រាតែគាត់ប្រើរៀបការឲ្យគាត់ពេលនោះ សម្រាប់មានចំណងក៏សួរនៅពីថាយ៉ារ៉ាស៊ូលឡោះតើឲ្យសុំអ៊ីសិនពីគាត់យ៉ាងដូចម្តេចសំដៅទៅលើថាស្ត្រីដែលនៅក្រមុំសុំអ៊ីសិនយ៉ាងម៉េចជានប៊ីបានឆ្លើយថានៅពេលដែលគាត់ស្ងាត់ស្ងៀមពេលដែលផ្ដល់ដំណឹងពីការគេមកស្ដីដំណឹងឲ្យហើយប្រាប់ពីប្រាប់លក្ខណៈរបស់គាត់ប្រុសឲ្យហើយចឹងគាត់នៅស្ងៀមអញ្ចឹងការនៅស្ងៀមរបស់គាត់នេះហើយសម្រាប់ស្ត្រីដែលមិនធ្លាប់មានគូសាបង្ហាញពីការយល់ព្រមព
ស្ត្រីដែលធ្លាប់មានគ្រួសារនេះគឺត្រូវតែផ្ដល់ដំណឹងឲ្យគាត់គ្រប់គ្រាន់អំពីសមាសភាពរហូតដល់អូឡូម៉ាខាងលើកឡើងថាទាំងការងារទាំងសុខភាពទាំងពុជពងផ្សេងៗរហូតដល់ឲ្យគាត់សម្រេចចិត្តខ្លួនឯងពេលដែលគាត់សម្រេចចិត្តហើយរីដល់គាត់យល់ព្រមឲ្យរៀបការគាត់ទៅអញ្ចឹងចំណុចនេះសាស្ត្របត្តិក៏ឆ្ងល់ថាជាធម្មតាស្ត្រីដែលធ្លាប់មានគ្រួសារគឺគាត់មានការគ្មានអីណា ក៏សាបតតាជាសំណួរដើម្បីឲ្យមានការច្បាស់ថាតើសម្រាប់ស្ត្រីដែលធ្លាប់មានគូសារនៅកម្មុំនេះធ្វើម៉េចបានមិនបង្ហាញឬក៏គាត់បង្ហាញអាកប្បកិរិយាយ៉ាងម៉េចដែលបង្ហាញថាគាត់រីដល់យល់ព្រមពេលនោះនៅពីបានប្រាប់នៅចំណុចមួយថាពេលដែលគាត់ស្ងៀមចង់និយាយថាប្រាប់ពីសមាសភាពចូលស្អីទៅនឹងគាត់ចេះមួយអស់ហើយហើយគាត់នៅស្ងៀមនោះជាសញ្ញាមួយបង្ហាញថាគាត់រីដល់គាត់យល់ព្រមហើយរៀបការគាត់ចុះ ចឹងចំណុចនេះក៏យើងបង្ហាញប្រាប់ផងដែរឬក៏បង្ហាញប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាថាពីមុនរីដនេះគឺមានន័យថាត្រូវមានមុនថ្ងៃរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ថ្ងៃអ៊ីយ៉ាបកបូលមិនមែនមានន័យថាថ្ងៃម៉ោងអ៊ីយ៉ាបកបូលជាម៉ោងដែលទៅសុំអ៊ីសិនអំពីកូនកុំមុំទេពីព្រោះថាប្រសិនបើគាត់មិនមានការរីដពីដើមមកទេចាំដល់ថ្ងៃរៀបការប្រជុំការឬថ្ងៃទី 2 ហើយជាថ្ងៃដែលរៀបអ៊ីយ៉ាបកបូលបានទៅសុំអ៊ីសិននេះគឺជាមិនមែននៅវិចំសម្ដៅទេព្រោះការសម្រេចចិត្តនេះគឺត្រូវសម្រេចចិត្តមុនដល់ថ្ងៃដែលរៀបមង្គលការឬមុនមុនបុកទូអ៊ីយ៉ាបកបូលចឹងនេះជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវគិតឲ្យបានច្បាស់ព្រោះនៅពីម៉ាណែនោះបើគាត់នៅស្ងៀមមិនដឹងចឹងដល់ប៉ុណ្ណាការអនុវត្តមួយចំនួនដែលយើងសង្កេតឃើញថាបងប្អូនយើងមួយចំនួនដែលគាត់បែរទៅជាត្រូវសុំអ៊ីសិនមកអ៊ីយ៉ាប
nông sản sản Islam chỉ tụm lo vào sọc dưới cứ tài nhật thuộc vì ngày dưới hạ thằng ngày chỗ rốn tỏ mất ngày nhiều thùng chân toàn ngay y dập của bốn màu y dập của bốn tay tài máu thưa nữ ngày thịt bì rồi coi giúp và lâm lãng ngày thịt bì chân máu nó chỉ máu này quá tớ từ sông y dính bị con sợi chân mình bờ sân dịch ngày nâng con sợi thắng lên ở trôn biểu cả thì ta ta bị thi cá từng mũi tời nè chân ca sông y dính ní cứ bà đoàn đồng nắng môn bê lại bị thi cá chạp đạo
ពីទីអ៊ីយ៉ាប់កូលជាម៉ោងណាគាត់ត្រូវសម្រេចចិត្តនោះទេអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺទៀមទីឲ្យពិនិត្យទៅលើលក្ខណៈច្បាប់ដើម្បីឲ្យវាសមស្របទៅតាមអ្វីដែលជាការណែនាំរបស់រ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លាមពួកយើងនឹងទាំងអស់គ្នាឲ្យថាសារ៉ាត់ត្រូវមានមុនត្រូវមានមុនមិនខុសពីរុកុនរុកុនមានក្នុងពេលហ្នឹងប៉ុន្តែសារ៉ាត់ត្រូវមានមុនអញ្ចឹងមានការរៀបរាប់ត្រូវមានមុនការរៀបពីទីអ៊ីយ៉ាប់កូលឬក៏ពីទីមង្គល
mê mái mê này tha sức đã bỏ quát vô hiểm sẽ trái trọng mộng đã xa ấy sẽ trái mê mái có thọ mê ngủ xa hàng chân phê khá là quát đăng sốc đăng tốc này chỉ vứt của xa là bỏ quát nè khá là chua của xa tại lương tổng bộ mê cả bài mẹ này mà chỉ vứt ăn cho của xa thì thế đã quát trái nó không chỉ vứt của xa khá bỏ quát là khá là nhưng hai hạt ở đây khá cứ chia lùm mà cùng ru mình lọ sầm ra ở chỉ vật sạch đấy mới chụp nổi bài tôi chỉ trái hết mình trong ảnh của sạch thì đại sải về của bạn về chẳng còn kết tham là sân mà chỉ vật được ở lương tìm mũi này ca mới thi một cuốn cả là bỏ quan rồi còn quạt hà chuột ở đây bỏ quạt lương tìm mũi về của bạn chẳng chẳng còn tôi còn quạt sầm ra chẳng quạt đầu vô tiếp được cọt chẳng hai bàn chuyện là bị ta hạt ta tuất ta mở bỏ là hốt đó sạch đấy nó prai thắng ở riêng cả lần chắc anh ấy chẳng được ឧទាហរណ៍មានការស្ដីដណ្ដឹងអីហើយហើយគាត់សម្រេចចិត្តខ្លួនឯងມັນអាចប្រខំគាត់បានទេអញ្ចឹងត្រូវតែគាត់ប្រើខាងប៉ាឬក៏តុកឬក៏មីដែលជាខ្សែវ៉ាលីរបស់គាត់រៀបការឲ្យឡើងចុះអានឹងចាំធ្វើបានមិនអាចមិនអាចជាលក្ខណៈប្រខិតខំដូចជាអ៊ុលម៉ាក់ឬឡើងកាលនេះស្ត្រីដែលជាអត់មានកុសលអត់មានកុសលនេះគឺឪពុកវ៉ាលីដែលធំនេះអាចរៀបការឲ្យតែមិនសមវិសិនទៅបានហើយក៏ប៉ុន្តែក៏មានការបញ្យលបកស្រាយនៅឧឡម៉ាមួយ
ีจอบวิไอสอบบางอย่างคือดังลือถึงออกในหายจงใจก่อนประกายก็มีแต่จนตุ่มร้องมาสั่นจะยังมันสมอีสันหรือมันสมปรักษาจมูกก่อนเตียนวิการได้รู้เพียบในการล้างในโครงการในการนี้คือลงมาจังเมียนในท่าเตียงสตรีกับมอมเตียงสตรีใหม่ๆคือเต้าแต่เมียนการอายกับเพียบไปก่อนมันอายจากการประกาศประคำมาเตนี่คือเกี่ยวไว้ในจุดเริ่มต้นหล่อวิญญาณเคยจะแสดงให้ท่าโดยสากาวิวัฒน์ในมโนกรมมือจุ่มนวลได้ถือเอาก้อนพลิกฉบับศาสนาอิสลามไปหลายจับไปได้เมียนการใส่ดังดังปกมันอายเปล่าลำนั้นก็เอาประกาศเลยตอนหลังไงเรียบกาไงได้เติมจืดเงี้ยวสอบแบบยางจับราวิธีก็ไปติดเมียนเรื่องมือเสยมันก้าวที่จิกาจะมวยนั้นบ่รอได้โจใส่ดังก้อนจำเติมหรือก็กาหายปนแท้ใบที่อยู่มันเติร์ดขึ้นนี้มันบานมาสัปดาห์หรือก่อนปิดดาวในการรวมรวมอยู่มือขึ้นนี้คืออัตราเติร์ดนี้เราเอาดอกใบบานน้องเรียกเป็นอะไรเช่นจำนวนนี้คือเติร์ดเตรียมเมียนการเตรียมตีเอาจากบ้านประกอบศาสนาวิถีอิสลามมันเลือกหลังทางการในสตรีได้ก็ดอกเลยยุคคนแต่อาการระบบก่อนยังหาทางมันกรุบแหลกนะผู้ที่เขาโดยที่วิกฤตจะรักก็คว้าแหลกนะบอกก่อนนะហើយគឺស្ត្រីខ្លះទៀតគាត់ដល់អាយុរបស់គាត់តែគាត់បែរទៅជាមានចរិតជាមានលក្ខណៈជំងឺរបស់គាត់ជាឈួតទៅខ្វះទាំងអស់នេះឬក៏ស្ត្រីដែលលោកក្មេងតូចនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងប៉ុន្មានចំណុចដែលរៀបរាប់នេះស្ត្រីដែលដល់អាយុប៉ុន្តែគឺគាត់ចរិតឬក៏ឈួតលីលីឬក៏នៅក្មេងអត់ទាន់គ្រប់អាយុគឺទោះបីគាត់អត់ឬក៏ស្ត្រីដែលអត់តាន់គ្រប់អាយុនៅតូចឬអត់តាន់គ្រប់អាយុក្តីមានន័យថាអពុកវាលីអពុកនេះគឺមានសិទ្ធិៀបការឲ្យមានការលើកឡើងរបស់ឧលាម៉ាសាសនាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺគាត់បានបកស្រាយពន្យល់ថាធម្មតាបរោះខ្លះដោយតែយើងនឹកដើមថាពេលដែលគាត់មានលុយមានកាក់ទៅហើយគាត់ចង់បានគ្រួសារដើម្បីជៀសវាងក្នុងការដែលគាត់ធ្លាក់ទៅក្នុងបកាស៊ីណាហើយគាត់មានបំណងចង់ចិញ្ចឹមបុគ្គលរបស់គាត់ទោះបីថាខ្វះលក្ខណៈខ្លះអបារាវិកលចរិតទៅឬក៏មានពេលខ្លះឈានដល់ឈួតដល់មកកានតែគាត់ក៏សុខចិត្តយល់ដែរក្នុងករណីនេះគឺឪពុកអាយរៀបការឲ្យបានឬក៏វលីនេះអាចសម្រេចរៀបការឲ្យបានដោយសារអីដោយសារយ៉ាងម៉េចចង់ឲ្យកូនរបស់គាត់នេះគឺមានហើយមានអ្នកសម្រេចចិត្តយល់គឺគាត់អាចឲ្យបានដោយសារមានអ្នកគ្រប់គងមានអ្នកគ្រប់គ្រងហើយធម្មតាយើងនឹងបងប្អូននេះហើយជីវិតមនុស្សស្រីគឺប្រឈមនឹងគ្រោះថ្នាក់ជាងមនុស្សប្រុសអញ្ចឹងប្រសិនបើមានអ្នកគ្រប់គ្រងរហូតដល់អ្នកទាំងជួយជីវភាពគឺកាលណាខ្លាចរួសារមកគេអញ្ចឹងបាយបាយអញ្ចឹងអាចរៀបការបានទោះបីគាត់មិនគ្រប់វិកលចរិតក៏ដោយហើយមិនគ្រប់ទឹកមិនគ្រប់ដែរស៊ីហ្វាត់របស់មនុស្សក៏ដោយខ្វះចំណុចណាមួយក៏ដោយឲ្យតែខាងប្រុសគេយល់ព្រមគេឯកភាពអញ្ច
Chân cơ miền ca liên lạc thà thua dòng mách đam bây đăng thà sử trái đài mình cực lạc nạn đi. Rồi có miền lạc nạn là hà chỗ đó chút nè. Ta có trọng bằng của xã. Chân đôi chìa ô là bảo bản liên lạc thà ai sẽ kệ mướn. Chuyển ca mình đúng với tay để miền ca phải đua là hơi. Chỉ vật đó nè, tay để miền ca phải đua là thà khóc khóc vì chỉ vật ca được mê hình chê. Thùm là người dụng vấn đề nên phát đồ dạng bệnh chất. Cái sự kiện mưa thả bờ sân chỉ còn miên sân nhà nào môi bằng hành đã có. Cho ông bà ngủ xã đa thì vượt bỏ con đó nè. Cho ông bà ngủ xã đi đấy. Cái sự kiện mưa từ ạ tại cho bỏ con. Mà nên ngay cái hào bằng hành thả ai cho mưa. Mưa từ lưu cái hào thả ai điệp cả ở quận bà này. Đói lại chụp quốc mây nửa tội. Nhưng sự kiện thường thả chúng nói đến miên ca bỏ xã đoài cho nó bảo là mà chúng mình bà nhà thả ta cọc bây điệp cả ở viên tạm viên nửa tối hay thùm lăng bị ai miên sân chưa được đã được ở nếu là lực lang ca ca ở nội tối ban một công việc mà tân đó là dụ mà ta miền đây ca ở nội tối con là gì điểm ca để bạn ta ở đâu dùng mũi này lục trà té sẽ trầy đó là dụ cục bình bình anh em bạn ở nội mũi này bạn chỉ lệ khả năng định nơi dùng mũi của xa bạn và mình thì điểm bị tối ở hai bàn té sầm luôn ở trong thà tá con trời đó là sức ở con ca chưa được để gọi miền đây ở mấy sấy đấy đó về thôm lá đó là quạt thả lâu bốc ban điểm ca ở cồn hơi để đi lại như chùa xa đó về là quạt rồi bị dụ nó xua còn chẳng ta về để xua nó sệt mà quạt tham bạc cái nó lần ở chùa thì đưa được nhom ở chùa thì đưa được nhom chùa prom ta ở quạt miền sệt sầm rảnh chẳng đại quạt miền cai lực lao là bảo là mang môi trường luôn thả quạt miền sệt chưa được thì ta môi trường luôn thì lực lao thả quạt tơ từ miền sệt chưa được prom chỉ vứt được bỏ quạt bàn to từ một tiền quạt rôm rôm bàn được quạt trong phút nữa đại lực lao thả mình miền sệt chưa được khi vô hoặc là trên phía quay lại là vì dương mà sốt sả lắm cứ sớm mai sớm hiệp là bị toán để riêng ca cho mối thì anh ra rồi thì gặp lọt hoàn hả đây là bộ bậc ca riêng ca ở tháng phía thì anh ra được mấy mình nên thảo toàn cụ bởi dụng chẳng ta rõ vót bằng hai thầy thì anh ra rồi thì gặp lọt hoàn hả bộ bậc ca bản riêng ca ở nơi vi ở khai dịch bộ phôn đồ bọn nơi vi tăng phía dụng của mùi chứ năm không biết là thì anh ra toàn cụ bởi dụng thì mình nên thả của mùi chứ năm mà toán đó với lại còn miền đột đầu sẽ thấy là miền đột đầu bán ca đã cụ bởi dụng được cả quan tài là vi ban và dốc sĩ Aisha mà ruột nơi chữ của xã Pinh Đinh Ní nó về là cứ nó về sĩ Aisha rồi thì giờ là bạn tham miền ở chỗ vùng buồn chín năm cuộc bên này coi là miền chỗ vùng buồn chín năm cứ gót miền đất đấy chuẩn chuyện rap về khác gót miền đất đấy là hà sát tây khác gót đôi chuyện chuyện môi trường buồn đấy cứ gót miền đất đấy được không chắc về đấy là vi mà đòi mà đến ban nơi sĩ Aisha rồi thì giờ là bạn tham mà nơi chữ của xã chẳng lẽ đại tiên hoặc tang tha mình miền mình cha mai mình trở ao miền ca cả chưa rơi thế vì sợ trái bên này là con đó là dụ hai đúng chắc kỳ dụ hoạt tàng này chấm đánh nhảy còn tay sầm rắp nữa để lượng lang thả trở tay ao quận miền chụp rớt khi bỏ sai từ lư chấm nó vô rồi bỏ tài sản lại như hạt tài sản tìm mùi mạnh mình đi trong thả bỏ sân chia xì phạt rồi còn bỏ côn lại màu sợi đần đần nâng viên miền xì phạt đôi nhà vi mà sợ sợ lắm miền đàn áo mới bạn đi sai thế vì prof của bác sĩ Aisha radiyallahu anha về đại ban hay chỉ có sai chỉ mới là vì bình lệnh hay lúc miễn thay mỗi là vì ban đồng lực pháp ông pi sĩ Aisha tha có tham mà đá sĩ phạt lẽ khả năng đã bỏ số từ lúc mình miễn trọc sự mặt ấy thống đông tại ở của sa bọc có tê đôi chỉ sợi là tê chứ vì miễn ca lực lang tha của sa đã bỏ nó bị tiêm tì nơi ca tộc tay lồng ho luôn ông pi xong rồi đấy trường là lang ca chỉ sĩ phạt bỏ sợi tê lúc về đến là vì ban có đó ca chưa được ở sĩ Aisha tha ta chưa được như là Rasul bỏ lo rụt gót như là Rasul bỏ lo hai nét nó tụt ban như vậy như vậy miền này phật là tụt ban như vậy như vậy đấy rồi có chưa được như là cục mà nái và đó là cả chưa được cho miền này thà sẽ sang ai vươn tới vừa sang một quận với quận liền đấy hai bữa sau này chưa được như là ví cứ nấu nóng so với nấu nóng cầm rắc đây là ví miền này được ai phần mát cứ phần này bên nước sẽ sang rồi từ giờ là anh ta mà dòng chưa được như là Rasul bỏ lo hai chúng miền này thà ta miền sẽ bọc quần áo mới là miền lẽ khả năng bị sẹt đôi chân rồi sồn đai sợi dây mình treo bàn để sẹt miền này trong là bán cứ bọc quát trên mình miền đi chứ sầm rắp cái sơn nạt thì pi để lượn lang thà pro sân bà ca điệp ca côn là bị tội ảo ấy cứ sạt trầm tơ từ đại mà bà nơi đó là ca hỏi quát sầm rắp để chữ từ đại chẳng có miền ca bị tội chỉ ca một cửa sạt rút đầu thôm lá quát sầm rắp từ đại cho riêng ấy đã chăm quạt thúng đó là dụng bình vị đấy và quạt miền sầm nám những ba này cục mà nãy nay nòm đấy là chồng chọn chuyện mũi sạch nhiệt chồng chọn chuyện mũi để đi cái đó rồi cục mà nãy bàn gì cái này chẳng bờ sân thì con dụng rất tiếp cận chẳng bờ đi chụp lấy những cái chồng như thà vì miền là khả năng rừng bằng kia hay mình phải chôm đấy nên cả bài bạn trả chi chúng là gì bị đi cho dù xong rồi Allah subhanahu wa taala ở dưới thật được không chừng cao ông đệ đại Phật tử Bát Tát
away da rasul ning chbab roba Allah subhanahu wa ta'ala dai nom mok doy che karai roba Allah ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nai nom pratibat nuh ban jeung chok chei ai som pi Allah yeung thit te khong chong dom neak chok chei neak pratibat tam chbab roba Allah subhanahu wa ta'ala kem cha som bai ta ka riek ka ko mien chbab peing ning samrab ka anupot te khong sasana Islam hadza wa sallallahu nabi jina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.